Ar ganaouenn Matilin an Dall. Peogwir Matilin an Dall eo ur soner an brudetañ sur zo bet james e Breizh. Matilin an Dall e gwir anv eo Mathurin Furig. Hag hennezh a zo ganet e Kemperle e bloavezh 1789, 1789. Neuze zo just bloavezh ma oa bet an dispac'h e Bro-Frañs. Hag hennezh a zo emgavet dall yaouank a-walc'h ha da c'houde en deus emdroet war ar muzik eo bet tav ur soner mat-kenañ kwa hag brudet-kenañ ez yaouank. Hag ez eus bet savet da c'houde ur ganaouenn diwar e benn hag er ganaouenn e vez komzet diwar-benn ba e muzik, diwar-benn ivez penaos e gomp e gomper an hini a zone gantañ e anv a yoa Yann ar Chapel. E veze graet outañ e gwir e anv oa Jean Pontré. Hag hennezh oa un tammig yaouankoc'h egetañ, met marvek un tammig en a-raok. Hag da c'houde e c'hallan lavaret donc Mathilde Andal oa brudet kenañ kement hag n'eus bet tro da seniñ dirak tud tud uhel peogwir ar ganaouenn eus anv eus Malo Koret hennezh a zo anavezet gwelloc'h dindan anv La Tour d'Auvergne oa penaos ur soudard brudet-tre hag Mathilde Andal neus sonet evitañ. Ha da c'houde eo bet pedet ivez betek Pariz da seniñ dirak roue Frañs. Neuze e oa ar roue diwezhañ zo bet e Frañs eo Louis-Philippe. Setu bet o seniñ dirak Louis-Philippe ivez. Hag e fin e buhez n'eus bet tro ivez da seniñ dirak an impalaer Napoleon, an Napoleon an Trede kwa. A yoa deuet da veajiñ e, e Breizh hag n'eus ivez sonet dirak Napoleon neuze e Kemper kwa. Setu ha da c'houde penaos Mathilde Andal zo marvet e bloavezh da penaos 90 vloaz e Kemperle atav kwa hein, e bloavezh 1859. Setu Hirio siwazh me a zo kozh, met na pet gwech am eus sonet da zañsal en deiz hag en noz. Met ma plij gant Santez Anna e klevfo c'hoazh war an dachenn son kiltrus va bombard melen. Ha lakaat tud a Vreizh da dridal. Me eo Matilin an dall, ar bombarder laouen, a lak an dud da zañsal diwar va barrikenn. Un taol sud ha souden, paotr eskant an abadenn, ul bomm son a raktal, paotred o fringal ge. Yaouank e kollez ar gweled, An eostig ma lavarer mat ha gant flouroc'h en e gaoued pa vez dallet e zaoulagad an dall a gêr e Kemperle en e lochenn war ribl an dour evel an eostig hag an flour Etre an Izol hag an Elle Me eo Matilin an dall ar bombarder laouen A lak an dud da zañsal diwar va barrikenn Un taol sur ha souden, paotr eskant d'an abadenn Ur bomm son a raktal, paotred o fringal ge Yann ar Chapel e va c'hichen a c'hoari gant ar binioù dreist-holl pa sun bord e verenn da evit souplaat e vuzelloù nag e asko Yann va c'homper gant e sonerezh e glizin Ha da heul Pasko Matilin eo marz gwelet penaos e fringer. Me yo Matilin an dall ar bombarder laouen a lak an dud da zañsal diwar va barikenn un taol sur ha souden paotr eskant an abadenn ur bomm son a raktal paotred o fringal ge Bet on e Pariz un dervezh da seniñ dirak ar roue hag e a kalz tud e balez gant ar blijadur a c'hoarzhe a c'hoarzhe kre a c'hoarzhe pell din da ganañ en ur glevet son va bombard o tistagañ sonioù Breizh-Izel. Me yo Matilin an dall ar bombarder laouen o gant dud dañs dañsal diwar va barikenn un taol sut ha souden paotr eskant an abadenn ur bomm son a raktal paotred o fringal Malokoret hag Geraez, kentañ grenadur a Vro-C'hall, fellas dezhañ klevout ivez sonerezh Matelin an Dall. A-dost a-bell e tiredet da welet patron ar soudard ha da glevet son da bombard o kanañ enor d'ar Vretoned. Me eo Matilin an dall ar bombarder laouen o lak an dud da zañsal diwar va barriked un taol sud ha souden paotr eskont an abadenn ur bomm son a raktal paotred o fringal Kalz a vije bet pinvidik, met ganin-me ne chom netra, nemet ijin va bombardig, ne da c'hounit bara. Met aze pikols forzh ne ran, me sono keit ha ma vevin, ha deiz ma marv ne gollin nemet va bombard ha va diskan. Me eo Matilin an dall ar bombarder laouen a lak an dud da zañsal diwar va barikenn. Un taol sut ha souden, paotr eskant an abadenn, ur bomm son a raktal, paotred o fringal ge. Setu.